foi le tua ni cha eu. Aleluia. Aftai le tua ni cha eu fou. Tātou mai foi lona fale tapua I ni cha eu tātou te avelvi inga aftai le tua ni cha eu. Tai le tua ua tātou au lia mai le nei tausanga fou ai le ngatai lea o le nei asa mua o le nei masina. Le ngata foi lea o le asa mua o le nei tausanga. Tātou te o mai ai le malu o le atua a matalia ai lo tātou savalinga I le tausanga. Tātou te le mai lo le lumunai, na o le atua sila fia le lumunai. Ai tātou te o mai nei tai au tātou te avelvi inga whaftai le atua, ona o lona lofa malonanga le lei mo I tātou. Hallelujah. Mala uina lo pa ia malo mamalu e tātou tūlai mai nei tai au. Amataina le tātou maftanga I nei tai au I le fionga le atua. E tātou te tāpua I fia I lumba o le atua le nei tai au. Te lol te mina fio mai a Yesu. A o sau Yesu I lunga o le. Tie mai lunga o le man. Mai na tutu tangata I au tafole a wala. Malafo a lato lau pama. O le whaalolungia na o le atua. Whaalolungia foi na o le fio mai o Yesu. E o foi lai leo langa soifua a tātou. Te loa atungi tangata mawalulunga o presidente I Samoa. Ia pevo sau le presidente ne. E sau I le street leo. Te loa tumu le street leo tangata. Aisia. E lau tutuma. Si ia lato lima. Talo alo fa pele il presidente. E tau foi la le inga o le atu. Ona tatou whaalo alongia le upua le atua. Amene. Mena o walau ina ilo pa ia malo mamalu nei tai au. E tātou te amata I le atua nei tai au. I le whaitau ina o lana fiong. E tātou te o mai ai nei tai au e tāpua I maleanganga fia I le atua. Pa mai vivi atu ia o tau ia Iova. Awa le lei lava o ia. Awa whaavavau lava lona alofa. Ia whaapea lava o ua whaolaina e Iova. O I lātou na ia whaolaina na I le lima o le whasaua. Ma ua whaapoto ina I lātou. Mai nuu, mai sasae masisifo. Mai le tu I mātu, ma le tu I tonga. O le tātou anganga whaaftaina tātou te o mai e le nei tai au. Tātou te o mai e vivi I le atua I le nei tai au. Ma avelo tātou vi inga whaaftai I le atua. Halleluja. O le au tatalo e a mataina le tātou maaftanga I le nei tai au. Ai le whaia le tatalo. Mua o na u whaaftai atu. I le o tātou mātua whaleanganga whaaftai I le atua. Le soifua ma le malosi. O lo tu ina pe ia te ila ua. Whaaftai le avanoa. Lo whape nao na maua pe I mātou. Le au whai ngā luenga. E tātou te ngā lulue ai tonu ngā luenga le atua. Whaaftai atu fo I le paia ma le mamalu o le tātou maaftanga I le nei tai au. Lou fio mai ma tala mai ao tātou te whaitau langa whaatasi I le atua le nei tai au. O I lātou foi o lo whapenao na mai mua mai I le tātou sauninga. Whaaftai I le awanoa I whai e on tātou tāpua I whaatasi. Ua whai o tau ma whamonianga I totonu o le nei ngā ruenga. E tātou te tāpua I whaatasi I le atua I le nei tai au. O le au te talo Taina I le tātou maaftanga I le nei tai au. Whawhetai a le atua I lo wanga le lei. Whawhetai lo alofa tu noa I lunga o lau whanau. Whawhetai le atua ua mātou au lia le nei tai au fou. I le alofa ma le anga le lei oe. Le pongi sasa mātou tā o oto ai o mātou moenga ma mātou malolo.
Le atua sa lilo yo mātou manatu pe mātou te au ia le nei tai au. Ai ana o oe le atua. Le au mātou au lia i le nei tai au fou. O se aso foi le atua ua whaitau wina o yo mātou wola ma mātou aso. Ao mātou soifua ma ola i le nei ola. Mātou te taloanga ngapa ia fio mai oe. Loto lotoi ma whaatasi mai mātou le mātou sauninga. Ma le mātou tāpua inga i le nei aso. Mea umau le a mātou whaia i le nei aso. Le atua ia maua lunga alo vi inga. Au ane ia te i mātou. A ia te oe lava ta maa i le nei tai au. O le nei foi aso le atua le a mātou lufi ina. Le toto ma le tino oe ke riso. Ia whape nao na tu ina i o mātou loto. Le anganga whafta ia e le atua, i le taulanga na e saunia mo i mātou, e ala i lou alo pele o Iesu Keriso. Whamanuia i le mātou maaftanga i le nei tai au. Whamanuia i le mātou au ta mā. Mā walunga so vi inga, ona o lo suafa Iesu. Amene, amene. Esisi olimaya Yesu Esia e loleo aleluya E ifoya te oe mea umana e fai Matau tau o lo mato mata Esisi olimaya Yesu Esia e loleo pese aleluya E ifoya te oe mea umana e pai Matau tau o lo mato mata Bese aleluya Bese aleluya E ifoya te oe me umana e pai Matau tau lo mato mata I will lift up my hands to you, Lord. I will lift up my hands to Jesus. I will lift up my voice, sing hallelujah. Everything, Lord, that is on earth, we worship you, oh Lord, as we magnify you, Lord, singing hallelujah, singing hallelujah. We worship you, Jesus, singing hallelujah. Everything that is on earth, we worship you, oh Lord, as we magnify the Lord. Come on, lift your voice and sing. Sing hallelujah. Singing hallelujah. Singing hallelujah. Everything that is on earth, we worship you, oh Lord, as we magnify the Lord of Lords. S-C-C-I-N-S-C-C olimaya Yesu S-C-I-N no leo pese aleluya E-ifoya te oe me umana e fai Matau tau o lo matau
mata bese alleluia bio Yesu alleluia eifo yate oe me umana efai mata tawo lo mato. Come on, lift your voice, sing hallelujah. We honor you, Jesus. We magnify the Lord. Hallelujah. Everything that is on earth, we worship you, oh Lord, as we magnify the Lord. See, blessed alleluia, blessed alleluia, alleluia. Eifoyate oe ne umana efai matao tawo no mato. Sing it out. We exalt thee, we exalt thee, we exalt thee, we exalt thee, oh Lord. We exalt thee, we exalt thee, we exalt thee. We lift up our hands to you, Lord. We exalt thee, oh Lord. Besmai Otevia Otima, Otevia Otevia bless your name, we exalt your name on high, oh Lord. So we exalt thee, we exalt thee, Lord. We exalt thee, the King of Kings. We exalt thee, oh Lord. See, we exalt thee, we exalt thee, we exalt thee, we exalt thee, oh Lord, oh Lord. Oh Tevia, oh Yesu, oh Tevia, oh hallelujah, Lord. Oh Tevia, oh oh Tevia, oh
fi umato uamato mai e foia te o Hallelujah, ave sau pati mo Yesu nei tai ao fa tai le tua vi atu fa leo lo lava bi ina malona malu nei tai ao yo e tatou te vi ia le tua le tupu le lio o le ifo iai tuli vai uma e tau ina e lau faiba lona pa ia malona malu. Lord, we magnify your holy name. We worship you, the King of Kings and the Lord of Lords. Papitaia oelo mato tua le sili se ololo so tuolo ola maolo ola pea. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Blessed be your wonderful name. Glory to your wonderful name. Hallelujah, hallelujah. Yavi oi. Afio maya Yesue ina afio mai Uanau nau tele ya te oe o matolo tone Yesue na oe olo mato fa moi moi le fa aula o le la lo langine ia pule pe amai sei so atulu e oli oli tele ai mato afio mai e pule ai afio mai e pule ai i loto umane e fa umai le fa vai vai ma mio ma se Yesue na oi olo mato fa moi moi le fa aula o le la lo langine ia pule pe amai sei so atulu e oli oli tele ai mato. Let's sing it one more time. Yesue wana oe Yesue na oe olo mato fa moi moi le fa aula o le la lo langine ia pule pe amai sei so atulu e oli oli tele ai mato e oli oli tele ai mato e oli oli tele e oli oli tele ai mato yo e pale tele leo sau pati man sau alaka i le tua i le Thank tai you, ao Jesus. yo e wana o ia lo tatou pawe moe nei poi tau sanga wana o ia e tatou te palango lango ia i le tatou tamoenga mar savalinga i le tau sanga yo e wana o Yesu wana o lona nganga e tonu masao ai la tatou tau tulinga. Hallelujah, Jesus.
Blessed be your wonderful name. Yavi oe lo mātou tamā. Ioe o te tala atu ma vi atu o mātou loto mo mātou ngutu i nei tai ao. Ina ia whamanuina ma whanene ina oe. O le mātou te whalangolango i ei la mātou wholaunga. E manuia ai le amataina o le nei tausanga. Le atua mātou wala aulo a nganga pa ia e tai tai i mātou. A whio mai ina ia tai tai ina la mātou wholaunga. Mua au muli au oe i mea uma mātou te whaia. Ia mātou manatua na whalangolango atu i ante oe i so se mea mātou te whaia le ali ie. Ia whapena o na vi ia ma maurunga i so lava vi inga tamā. Ia iei o manuia i lau whanau le nei tai au. O mātou o mai le ali ie se o mātou wosi taulanga. Se o mātou whaafetai e ri manuia ma lou le leile ali ie. Wa e whamanuia ia i mātou. Ai mai se lau ngā luenga le ali ie. Le nā tausanga umwai. Se ia o mai le amataino le nei tausanga. Ia iei lo nganga e tai tai ola o lau whanau. Ia whamanuia ma pui pui ma leo lufafo ma leo lufale. O amana onga le ali ia o lo e sila fia i o lato loto le nei tai au. Le tua ia whaafeiloa ia i lato e tusai. Ma lou lava mana lo mātou te mā. Whaaftai e tū mau ma fo i pele vi inga i ante oe. Le ona le vi inga o Jesu Keriso lo mātou li ima lo mātou whaola. Nei se i o i whaabavau lava. Ala langa whaatasi whanau le tua. Amene, amene. Hallelujah. Tātou wala ala mai lalo whaaftai. Amen. Thank you, Jesus. So alau tusi whaatasi mau i le ngā ruenga lona matau mua. Ngā ruenga lona matau mua. O lona whai upu sefuluma le lua se i tau i le sefuluma le wha. Sefuluma le lua se i tau i le sefuluma le wha. Ngā ruenga mua. Whai upu sefuluma le lua se i tau i le sefuluma le wha. O le vai aso lumana i nei o lo tātou tāpena ma sauni ai mo le tātou anapongi ma te talo. Tātou te sa ili atuai i le atua i lana taita i mai i le tātou ngā ruenga. E mai se o tātou a inga taitasi i le nei fo i tausanga lua afe lua sefuluma le ono. E leo se manatu i nei tai au toi fia wha amalosi a te oe tusai ma le tatalo. E pei ona iai ia le au apostolo i le amataina ma le atina e ina o le ekalesia i le whenga inga fau. O te tonu a tātou wo i principo poa o onga tuspa ia. O le ale mawhaia na misi i tātou mamanuia ma whaamanuia ngā le tua. Pe a whai tai i o tātou wola ma o tātou a inga. Ai maise lana ngā luenga e tusai ma o onga le tuspa ia. O le tupu o le ekalesia i le whenga inga fau ina ua loto whaatasi. Ina ua tutu whaatasi. Ina ua tatalo whaatasi. O le ai fo ina pe ona iei le ngā luenga le tua mai lava i le amatanga. Sa tātou i loa, e le eise isi o i lātou nā alu ese mai i le mvaenga ne o le talo. Te i loa e tatalo uma i tātou e o la au apostolo i ei po ea lātou teimi i tatalo ai lātou taito tasi. Au leo talo noa atu i atu i tai au ne i tusai ma le unity as a corporate prayer. Corporate prayer po le o mai whaatasi o le ekalesia ina ia tatalo. Amen. A tātou tepa i tua i tausanga e fia sa tātou fōlau mai ei. O loo tātou iei pēr i nei tai au, ona o talosanga. E whapea ngisio i tātou fo i leanga iei o lou lava malosi, po o le lei o mea o loo whapenana, tau si ei lo tino o loo whapenana, tau nuu mai i nei tai au. Ai ngalo iei i tātou fo i leanga iei. The weapon behind us is prayer. O le tatalo. Le lau te manao nei i toi whaamalosi i ante oe. I le nei tai au i se mata upu e whapea o le mana i le loto ngā tasi i le tatalo. O le mana i le loto ngā tasi i le tatalo. There's power in unity in prayer. Lea tātou te anga i tuai i le tai au a mata le tātou vaiaso tātou te anapongi ei ma tātou tatalo.
se teimi ona folfola la i o teimi o tātou ana pongi mwhai ona ana pongi mai le ono le tai au se i tau sifulma le lua i le uli o tau ie take fuala au ma le ono i le tai au se i o i le ono i le afiafi ie pule a o le vai aso atoa pe te alu a whaasolo atoa le vai aso atoa o teimi na o tātou te talo ma le ana pongi tātou te ana pongi ai mai le tai au ia na te tala mai fo i le afiafi le fitu le afiafi tātou te o mai whaatasi e sa ili le lii e tusai ma tātou taurusanga. Amen. Ole ngā ruenga lona mata upu mua. A e whaitau le mata upu mua o lo o whapena o na manino o le teimi o le a sitia po le teimi o lea ua tāpena ua uma le wha se fulu o aso talu na iei e sui laulangi. Talu o na toe tu mai o ia mai le tunga mau. Lea o le a sauni ina ia alu ilona tama. Ina ua uma le fast food aso. O le whaatanunga la na whaia Iesu ilona auso. Aua tau te tu ua Yerusalema. Ai e whaapenao na o tau nau masa ili le mea na e fua ina mai e le atua ia te o tau. O le nganga lea, o le nganga pa ia lea o le atua ina ia fisosoani le auso o. I le whainga o le ngā luenga. O le talo fo ina mo i tātou a tātou wa ai ili nei fo i vaenga o le tātou talo sanga. O le tātou taurusanga tātou te le ma whaia se mea. Pe au noa ma le taitai mai o le anganga pa ia o le atua ia i tātou. Tātou te tatalo ina ia iai le whaunga ma le mana o le atua. I la tātou wholaunga e ma whaia i tātou. O na tali whaingatā o loo whapenao na anga i mai. Awa iei whaingatā i le tausanga nea la tātou wholaunga. Le lo pesi li atu whaingatā o le nei tausanga. A nga i le lua afe lua suma lima umwai atu. A o le anganga na e tātou te tatalo i le atua. Au mai le malosi ia i tātou. Au mai le malosi i lana e kalesia. E tātou te tutu whaatasi ai. Au wā le anga i luma o lana ngā luenga ua wala au ina i tātou. O le forfolanga lana Iesu na whailona au so. Pe on whamairi whai upo e balu nei ei. A e maua e o tau le mana. Pe a fio ifo le anganga pa ia i lunga ia te outou. E whai foi outou mamoli mau ia te au Yerusalema, ma iutaia, umalama, ma Samaria e o lava i tulu inga o le laulangi. O le mana lea ma whai ei ona e fesoa soani au ainga. Ma whai ei ona e moli mau i au ainga. Ma whai ei ona e moli mau i au o. Ma whai ei ona e moli mau i le community. I so o se tasi. Le mana leo le atua. Leo lo tātou vai e whaafitai i le anganga o le atua lo whapena o na ngā lua i te tonu o tātou o langa taitasi a maise le lautele o le tātou ainga. O mawhai ai o na whaatinoina ma tātou wapai launga luenga le apa atu i o tau ainga. La apa atu i o tau wō ma e masani e mawhai o na abatu i ai le tala lei. Lea lai whaatonu Jesu ai maua i tātou le mana. Pe a fio ifo le anganga pa ia i lunga ia i tātou. O le talitonunga e le mawhai o na misi i tātou ma manuia o le atua. Pe a i lunga lo na anganga ia i tātou lana e kalesia. Pe a whai tātou te whaalangolango i le anganga pa ia o le atua ina ia fesoa soani mai ia i tātou wholangwa. A opu ia pe ona ia i tai au ne e mawhai o na whaamalosia i tātou. Ina ia tuu whaatasi i tātou i le tatalo. The power in unity of prayer. O le mana o lo whapenao na iei i le loto ngatasi uma i le tatalo. O le ekalesia lea ina ua whaatono i Jesu ina ia lanto wō whaatali le mana. Ele i alu ase tasi lon fale. Na lanto wō uma i le mea na whamai e o e whaatali ai. Ina ia tatalo whaatasi i le mana ina ia lilingi mai i lanto. E ma whai ei o na lātou whai na ngā ruenga. Le a tātou whai tau mai whai upa sumar lua. Se i tau sumar wha. Whai tau mai e wā ai anga i upu i lona wha uinga ino upu. Le loto ngatasi, ma le o whaatasi, ai mai se le tuu whaatasi o i lātou. Na ma whai ei o na tino mai, le aso lea na lilingi mai e le nganga pa i e lunga o le au apostolo. I le amata ino o le ekalesia i te tonu o le whenga inga fau. Le a tātou whai tau mai whai upa sumar lua sumar wha ia, ona lātou toi fo i atu lea i Jerusalem. Nai le maunga i ngoa ia Olive.
e lata lea i Jerusalema. O le savalinga o le sapati i lo la ba. Ua lātou o atu. Ona wa e leo i lātou i le afe au pito lunga. Ua no nofo ai Petero, ma Iakopo, ma Ioane, ma Anterea, o Filipo, ma Toma, ma Patolomaio, ma Mataio. O Iakopo le atalio Alfaio, ma Simona le Selote, ma Iuta le uso o Iakopo. Ua fina upea i lātou nei uma lava i le loto ngā tasi, i le tatalo ma le ai oi. A toa ma fafine, ma Maria le tinao Yesu, a toa fo'i i mauna so. Amen. Mana ia le ai anga iei. Whamai le tala tuspa ia, ina ua lātou fo'i i Jerusalema. Ona lātou wō lea ma wō watu i lātou, vai upo o lo whaangaina. Ua lātou wō o watu. Lātou uma ina ua uma na wheta lai Jesu ia i lātou. Lea i seisi nālu ese ai na o whaatasi i lātou. I le mea na whamai e lātou te o iai. I le afe au pito i lunga. Na nonofo ai la ia lau mai ia i ngō o le au so. Ia Petelu, Iakopo, Ioane, Anterea, Filipo, Toma, Patolomaio, Mataio, Iakopo, le atalio, Alfaio, e maise Simona se lote Maiuta, le uso Iakopo. Ma eva ai le fai upa sulman wha, na wha maila i o wha upungo le fai upa sulman wha, i le loto whaatasi ma le nau whaatasi o le ekalesia, po i lātou ia na o whaatasi. Le au soo ma tangata uma, na lātou mata a o si itia e Jesu i le langi. Le fa mai a o mata i lātou, a o aveina o ia i le langi. A ena whaali mai le angelu ma fesili mai e lātou, o ai ea le tau te waawai e. A whaapena o na awina o Jesu i langi, e whaapena fo i lona toi a fio mai. Nau ta ingo i lātou e na toi fo i Jerusalema, ina ia lātou finau, i le mea na fola ina e le atu e Jesu mo i lātou, o le anganga pa ia. Amen. O le amataina fo i o tātou vai aso o le fono talo. Tātou nau, ma tatalo i le anganga o le atua. Ina ia papitiso ina i tātou, ai maise le taita ina o le tātou fo launga, i le tausanga nei lua lua sfuma leono. Fa mai le wha upunga le wha upa suma le wha, ua finau pea i lātou nei uma lava ma le loto ngā tasi. Tātou whaitau iei, e le na o sinai tangata o loo whapenana nau. O le ekalesia atoa o e na o ilunga le awhi. Na lātou nau, i le mea na fola ina mai e Jesu ia i lātou. E lātou te maua pe a lātou tutu whaatasi. E wha mai na nau i lātou uma i le loto ngā tasi. O le upalangi na o lo whapenana iei, they all continue with one accord in prayer and supplication. They continue in one prayer. Lona winga o lo wha loa mai i tātou. E le o se mea na o se tasi ta taimi na lātou whaatali. Ai na umi se taimi na whaawa o i pēr le lātou tālo sanga. A wā le mea na fola ina i Jesu mo i lātou. Le ngata na iei o le au soo. Ai sa iei ma whawhine. A toa ma Maria le tina o Jesu. A toa fo'i mo na soo. Ai whaitau me ta upu atoa pe a whaitau mai suma lima tau su i lalo. O loo mense mei se lau lua se furu tangata sa iei lunga le awhi au pito lunga. Lo inga la ele na o le au so ona suma lua. A toa ma Maria le tina o Jesu. Ai ko ke le iskanga ka sa iei. De e ka le sia umo e na muli ma e na tali tonu i a Jesu ilo na toia pio ae. Ai meise lo na lana whaatonunga ma lana promise i le e ka le sia. E o e sa ili le mana. O le maenga mua mwhai on tātou wāpa ai anga i e il tai au nei. E tolu ni wāenga anga i e le loto ngā tasi i le tatalu. O le whaalango lango le ekalesia i le atua i le tatalu. Amen. O le tātou o mai e tatalo, tātou te leo whaalango lango i o tātou lava langona. Tātou te leo whaalango lango anga i le ekalesia
ma mea o tino mai te tonu o le ekalesia. E tātou te o mai, e tātou te le ova aia le atua o tātou whaalango langona. Tātou te whaalango lango i le atua i le tatalo. That's the most important lessons that we can ever learn about prayer. I so se taimi e tātou te tatalo ai. Ia i loa o tātou langona ma manatu e tātou te absolutely dependent on God. E tātou te whalangolango atu i le atua. Langa o Yesu a ia na whetalai. O Yesu foi o ia na whamai o au nei o le vine o la o tau. Whamai tala Yesu i mta upa suma lima o Ioane. E le ma whaie o tau o na whaie o se mea tasi. Pe a au le iai. A tātou le whalangolango a ngai le atua i mea tātou te tatalo a ngai iai. E misi a toa le po ngai o le talsanga. Amen. E uia na tātou mai le tā ua ngai leli. Ai a concentrate o tātou manatu mawhauwhau. E paua le maua mai ei o ma tātou manaonga. Ua na o le atua. O lo tātou whaalangolangona na a ngai le atua a ngai i tarsanga. Tātou te le mawhaia se mea. Pe au noa mai Yesu i mea tātou te whaia. E tonu e ata e mātango fia malelei mai i le vaai al tangata. Ai le vaai le atua, it won't last long. Ai a tātou whaalangolango i le atua. O se mea amatu ia te oe anangata, o se mea amatu ia te oe te fia, ma o se mea amatu e le toi ave e se ina e se isi tangata ia te oe ona aisea. Wa e mauti noa o lau tatalo. O loo whapenana amatu a ngai le atua. Amen. We can do a lot of things on our own. E mawhai o na tātou whaia le tele o mea i e tātou lava manaonga. But the impact and the fruits of our works, it's nothing unless Jesus empowers us. E au noa mase ata mai o name uma pe a whaia le whaatinoina, ma le whaamalo sia e le anganga o le tua ia i tātou. O tala whai salamo. Salamo se laulu o suma tolu na whai upo e lua. Whamai tala whai salamo. Whaautra, whaapei o mata au na tane ua vaai atu i le 5 o lo lātou matai. E pei o mata o le au na whawhine ua vaai atu i 5 o lona matai tamaitai. E whaapea o tātou mata. Mai whaatustusa mai le matai, mana matai whawhine o loo whapenana ngai vaai a ngai lona matai. Whamai tala whai salamo, e whaapea o tātou mata, ua vaia e i lo tātou atua o Iova. Se ia lofa mai o ia te i tātou. Amen. As the eyes of a slave look to the hands of their master, so our eyes look to the Lord our God, till he shows us mercy. E whapena on tātou vaai atu. Whapea on vaai le au auna. Whapea on depend le au auna nga ilona matai. Whapena se langona pe a tātou o mai e sa ili ma vaai atu mbala au i le atua. All our prayer dependence on God. Tātou te whalangolango a ngai i le atua. Amen. Lua vaenga e mwhai on tātou vaai a ngai ai. When the church pray corporately. Amen. Pe apo to poto whaatasi le ekalesia e tatalo. Pe yaon o abatu. Mwhai on tātou tatalo a tātou i o tātou ainga. Yeah, God answered the need that you pray for your family. But we come together because the church had needs. O lo iei mana onga o le ekalesia le atua o lo tātou ua wala awina i tātou o le mafuanga nā o le tātou o mai whaatasi se i whaahata ma whaatino mai e le atua ina ua tu whaatasi i tātou te tatalo as a corporate prayer. Se i o tātou wata ma aianga i mea e whaia e le atua i lana ekalesia. Se o tātou ai i venga ma mea ma whai o na whaatino ina e le atua i to tono lana ngā ruenga. Ina ua tatalo whaatasi lana e kalesia. O upo ale ngā ruenga, lona ta upe lua, na whai upe whasuma lua. Ina ua mai whaatasi i lātou. Whamai le whai upe whasuma lua. Ua tū mau pēa i lātou i le mata upo ale au apostolo. O le mafua anga nā o le o mai whaatasi o i lātou. Because o le ua lātou talitonuina le o ina o le fionga pa ia le atua.
I o lātou loto ua o mai whaatasi ai I lātou. I ia o onga o le upu po le onga le au apostolo. Ai mai se lo lātou mafuta whaatasi. Ua le mawhai ona fialu tangata lātou fia tū umane mafutanga alu ai ua mafuta whaatasi. Whaftai ai ngai kako mea I e whai whafo I o lo mwhai. Ai ai anga I e o mea le matano fo ilesi I le lua so sata luain o fo ile ka lofa. Anga I fo isko inga fo ile le vai eku whapea fo ilang kala fo ka lo whae so le ngai ka maitieri. Le lenga mai I fo ile le anga I e le o aku e whai ala ko mea ai. O mafuka whakas. Whapea ka koe le au ngar whaingo mea ai. A o isi ministry ngā le a lai on kako vavai. Ai vavai la nga iei. A kako I loa I tātou le ekalesia. I leo mai o I lātou lo o asesi mai. Ai loa invai ko umuamua iei le avangoi ngofoe. E ngongofo ai fo ile le anga iei. Ai wherwa I fo ile le oe anga iei. Nga e vavai le anga iei le tupu mane. E alu nā tangata. E koe fia sau fo. E eser whaalo alo mai o le ekalesia le ia tea. Eisea. O le mafuta whaatasi. Ina ua mafuta whaatasi. Ina ua lātou tū mau le mata upo le au apostolo. Ma ua iai le mafuta whaatasi o I lātou. Tofinga o le areto. Ai maise talo talonga. O mea ia na tātou vaaianga iai. I le tutu whaatasi o le ekalesia. A ngai I talo sanga. They will all pray corporately. Lātou te talo whaatasi. I le taimi ina ua matala ai pe telu mai Ioane mai te tono o whanpupui le mata upe tolu o Ioane. Tātou moli mauina ai ina ua o atu, ma ua tau atu I le au soo I te tono o le whale a poto I lātou. Whamai na su e ina pe ua whapenao na lui ina o lātou loto. Ina ia lātou o atu I le atua I le tatalo, ona ua whaasaina e le au whaitaulanga. Whaasaina e iuteia, o na toi la unga ina I la pe telu mai Ioane, le suafa o Iesu. Ai na ua matala, na watu watu I le ekalesia. Le ale mea le ekalesia na whai, na lātou wo I luma o le atua, a ngā I le talo. They will all corporately come before God in prayer. Na tātou I loa la I o le mea na o a ngā iei. Na tātou vaaianga iei I le alu anga I luma, ma le matala o le alu o le tala lei, ina ua pai le atua I loto o le au apostolo. Amen. O le vaenga mulmuli e whaamalosi e ia I tātou, e winga lava I le tatalo whaatasi, tū whaatasi I le tatalo, o le mana I le tatalo a le ekalesia. O le mana I le tatalo a le ekalesia. E te iloa a tātou te talo e malolo mai. A tātou te talo e mawhai o na maua mea o whapena. Tusai marifina ngalo o le atua. A tātou te talo e mita nite o le ekalesia. O lo o tātou vaaianga iai. Le a peo na whaamalosi I tātou. A tātou sitai principle o le atua. E le mawhai o na ela le whaamanuianga le atua. Ia I tātou. No te leo taimi e watu ale sifurua I fwile le ima la fonga ia I tātou e whai mwhata I tainga. O wai e leil tano atu fwile anga iei. O wai e leo ni mea se whai whi au po ni mea se lotu. A o mea ia na a mai e le atua. Whamai le atua e tau te manuia ai. E manuia I fwile au e kalesia. Pe a o tau si tai anga iei. A vai le tāua. A tātou si tai e tusa ma principle le atua. E le mawhai o na ela whaamanuianga. A le atua I te tonu ia I tātou. Le whamai o le mana I le tatalo a le ekalesia. A e whai taulai mata upu e wha pe ona iei. Se iso e whan mata upu e wha umanga iei tātou wha malosi nei tai au. Le mata upu e wha o lona whai upu e lua suma tolu se tau tolu sumatas. Lua suma tolu tau tolu sumatas. Whai o maua le a tātou whai tau whatasi mai iei. Ia. Wa tu ina mai la ua e o. Ona la o atu lea I o la tou. Ma la whamatala atu ia te I la tou mea umalama. Na whaima ia te I la ua. E le au whaitaulanga sili ma toe ina
O whaalongo i ai I lātou. Ona lātou wala au lea I lea tua. Ma le loto ngatasi. Ma whapea atu. Lea tuai. Le... Po tu whatasi fo I li te e atu I le li o lona keriso. A wae moni lama. Na whapotoina he rota ma pona tio pi latu. A toa manu ese. Ma le nu o iu sa. Lau au ona pa ia o Yesu. Wa e wha. Lātou te whaia mea umalama. Na tuana mua I lona au. Ma lau pele. O le nei, le ali ia e si le fi. Ma ia e fōa I mai au na uma, tau matua tau tala I laua fionga. Ma le wha malosi. O le wha lolo mai o lo au, wha malo. Ina ia whai fōi e whai longa a benga. Ua mwai atu ia. O na lulu ina I leo. Amen. E vai le mana pe a whai e tātou te whaamalosi a ngai le tau. O le mana le pe o na maua lea na folofolaina. Ina ua li lingi mai lunga ia I lātou, sa le eise I lātou e toi whewhi. Sa tātou wawai ina ua whaasa ina I lātou le launga ina o le awhionga pa ia le atua. Ai sa o mai o le lātou tali na iei, o le sa ili I le atua I le tali. Na tātou wawai ina whaamalosia I lātou. Ina ua luluina mea sa iai I lātou. Na whapenana lātou langona ina le pule po le mana o le anganga pa ia o le tua e lātou te whaamalosi ai ona tautala. Amen. E kalesia a whaau upenga I tātou e le tua I lona mana. E mafua mai I talosanga. E mafua mai ina ua tātou wole atu I le tua, ma whaalango lango I le tua. O ia e maua mai e le malosi e ma whai e on tātou tutu I teimi o pōpuanga. O loo iei whainga tāma pōpuanga o loo anga I mai I tātou. Ai pau a leo le au penga e tātou te mawhai e ona tu o le talo. A o mai whainga tā, o mai pōpuanga, o mai mea e tātou te waai e lulu ina ai te tono o le ekalesia, ma lulu ina ai o tātou tangata. Ekalesia awane I ngalo I tātou. Pau leo le resources e mawhai e tātou o na tātou tutuai. O le ole I le atua. Lea na waaianga I ina ua tūpura whaafita uli lea. Lea ale mea na whaia I lātou. Ina ua mai whaatasi I lātou. Ma ua lātou ta talo a ngā I le atua. Wha mai ua lātou wala au I le atua ma le loto ngā tasi. Ma ua whaape atu lea li ie o le atua oe. O le na whaia le langi ma le langi ma le sami ma mea umalama o iai. O le na whetalai mai I le fofonga o lau au no tabita, se ale mea ua lili wa wai nuu ese, ma mawhau whau wai nuu mea lea o ngā. O le tali ia I tātou, I teimi o whaingatā, ma teimi e lulu ina ai o tātou wola, ai maise le ekalesia le tua. O le tutu whaatasi, I le tatalo. O le mana, I le tatalo a le ekalesia. Tai ao a mata tātou pol kalama lea mō le vaiaso atoa. Tātou te whaaftaia I le atua, I le amatanga o le tausanga, tātou te sā ili I le atua, tātou o mai I nei whaarongolongo I lana upu whaamalosi, e una ina ai I tātou, ai maise le tātou tālosanga tu ina atu I le atua whesosan mai, I lana e kalesia, mō le nei tausanga, lua afe, lua sumaleono, I le tātou wholaunga. Tauna ia whamanuia mwhaalo te leina oe, ai meise le whamanatu ia te oe, mō le tātou vai aso ole ana pongi matitalo. A mata tai ao se tau I le aso tō nai.
Le tua whaaftai tele I lau fionga, whaamanatu ia I mātou. Whaaftai I lau upu o le upu o lo ola. Le upu o lo whaapenana mau ai le mawhana whana ia I mātou. Wā mātou te loa le mawhaia le tangata se mea. Wa nao I mātou on tangata. Wa nao I mātou ni au auna. Mātou te whaalangolango atu I le pule, ma le mana mai ate oe. Mātou te malo losi ai ta mā. Whaafetai le ie. E le uma le anganga whaafetai. Mai le amatango le nātau sanga uma mai se ia ho o mai lava ilona whai unga. Le atua sa e iaia ma e pui pui whaingatā ma pua ngā ma whaafitauli. Sa mātou whea ngai le ie. Ai peitai le ie le neifo I tausanga leo wa mātou savalia o le mātou te talo. Le whesoasoa ni mai o lo mana lo anganga pa ia. E manuia ai mea uma. Ia iai o manuia I lunga o lau e kalesia. I a inga taitasi uma mai ie mātutua. Se ia o ia mātou whanau. Ona o lo suafa Yesu. Amene ma amen. Thank you Jesus. Au ina statou la fonga tātou te whaaftai e tuai I le tua. Ia I le amataina. Lau la fonga mōmua ne fui tausanga. Amen. Whaaftai I le tua. I tupe u tātou maua, ngā ruenga u tātou maua, ia tātou te sapai aila na whi au malana ngā ruenga. God is so good, God is so good, God is so good, He's so good to me. Elelei. Elelei le atua, elelei le atua, elelei le atua, e angalele ia tea. Ia whamanuia le atua ia te oe, ia whaistatou malolonga, tātou toe a mata I le sumatas.